Assalamu alaikum. Bangladecór hókumotoré tehdilor sáte cúkuriya. Idul Adhár zetaráttu dec asé, ítara beggínolla bóliyoré. Borma Arkanor hálot óddor baáre nazuk. Arkanor modde aziya Mog bagir torfóttu Arkanor Rohingya ókkolóre Arkan sári zaibolla bóliyoré statement bair gorí diyar. Arkanot zaiyoré Rohingya basti asé de fara ókkolót zaiyoré Arkan sári zaibolla bóliyoré mojburi gorí di félaiye. Zendilla yar age Arkanot accíl de Rohingya ókkolóre military no táke de zagar modde military re marer hoiyóre Rohingya farat aiyóre mortar ókkol, rocket ókkol, launch ókkol, bom ókkol marar zoriya Rohingya ókkol thal thalóre zur gorí nizor fara sári no zagói de yíanolla Mog bagiye guli mari mariyóre mass grave goríyoré mari félail. Lekin tar babujudo Arkan sáriyoré Arkan decót zaiyóre dhokasi no bone. Tará ar hodún farar modde zaiyóre tará toitta sára loiyóre táikkil. Bout Rohingya ókkolóre 3 mac foijjonto lagatar modde crimes against humanity, war crimes gorá accíl. Lekin Arkan sári Rohingya ókkol no za. Ziyánolla bóliyoré Arkan sári Rohingya ókkol zaibolla bóliyoré Mog bagir torfóttu sórasóri tará hala siyára yíanoré duniyar modde dahá di félaiye aziya. Zendilla niki yar age Mog bagi ókkolé zulum goré, zulum ar crimes against humanity, war crime genocide gorár zoriya Arkanor Rohingya ókkol nizor fara fura di félaiye, fara fura di félar bade nizor fara more wafes zaito saibar Mog bagir torfóttu Rohingya gínoré nizor fara more zaito no de. Tar babujudo tará nizor farar modde mehénnot goríyoré táikkil ar hodún basi accíl farar modde. Rohingya ókkol Arkan sári no zagói de tolla Arkan sári zaibólla bóliyoré master plan bair goijjíl boddor bodilla Rohingya ókkolóre. Crimes against humanity, war crime ó gorí sail. Lekin Arkan sári no za. Ziyánolla sórasóri aziya Arkan sári ai, Arkan decót zaiyóre dhokasi bonibolla bóliyoré Mog bagir torfóttu statement bair gorí de Arkanor Rohingya basi accíl fara ókkolót zaiyóre declare gorí diye. Zendilla niki Arkanor Rohingya ókkol zaibo horé. Tarár dec óilde Borma Arkan state, nizor fara sári zaibo horé. Endilla ekkán Mog bagir torfóttu dahái no de. Nizor dec félaiyóre hon decót zaiyóre dhokasi bonibo. Yar age Arkanor Rohingya ókkolóttu nizor fiçóttu thiañ loiyóre Arkanor Rohingya fura félabolla bóliyoré Mog bagiye Borma Arkanor Tamilattu Malaysia loi zaibo hoiyóre Rohingyattu thal thal thiañ ókkol loil. Lekin Arkanor Rohingya ókkol buzít no fare. Ziyán Mog bagir torfóttu Arkanor Rohingya ókkol beggínoré homa félabolla bóliyoré mehénnot accíl de. Tar babujudo Arkanor Rohingya ókkol no homer de. Yíanolla tará, zendilla niki 1 tarík November 2023 lóti crimes against humanity, war crimes, military lorai gorór hoiyóre Arkanor modde operation cúru goijjíl. Operation cúru goríyoré zendilla Junor 16 tarík foijjonto bout de dorbadilla mehénnot goijjíl. Tar babujudo Arkanor Rohingya ókkol nizor fara sári no zar. Ziyánolla bóliyoré Arkanor Rohingya ókkol beci mundubotti dhong, iín sári zaibolla bóliyoré tará mojburi gorí félaiye. Héndilla ar hodún town asé de, egínottú mojburi gorí félar. Ehón Arkanor Rohingya zaibo horé. Ítaralla bóliyoré international community, UN ottu urgently honó ekkán action lon sa. Zendilla añára UN e rabata goille UN añára mehénnot gorí hoór. Lekin Arkanor hálot óddor baáre nazuk. Rohingya gín zaibo horé. Rohingyattu zaibar honó rasta dahá no zar. Mog bagir plan, Rohingya ókkol nizor fara sáriyoré, nizor dec sári Arkan zai dhokasi bonok. Yían Rohingya ókkolóre Mog bagir torfóttu. Lekin मरेंगे तो अपनी ज़मीन में मरेंगे, जिएंगे तो अपनी ज़मीन में जिएंगे. Hén hoiyóre Rohingya ókkol sual tuli dórer.